Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu yapamwamba ku PIM pofuna kukwaniritsa masomphenya a m'busa John Chilembwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika lero mdziko muno kuchokera ku dziko la Mozambiki kumene anakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo pa udindo wa president wa dzikolo. Mabungwe ena omwe si aboma ayamikira kampani ya Nokma poyesetsa kuchepetsa vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma limanga sukulu ya ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya omwe m'busa Chilembwe anali nawo. President Chakwera walankhula izi pamwambo okumbukira m'busa John Chilembwe m'boma la Chiladzulo. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu ochokera m'madera osiyanasiyana, akuluakulu a boma ndi akuluakulu a zipani zotsutsa boma anasonkhana kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission kuzakhala nawo pamphero okumbukira m'busa John Chilembwe. Atafika pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa fuko wa dziko lino, mayi Monica Chakwera, anayala nkhata pamwalo wa chikumbutso motsatizidwa ndi mkulu wa asilikali, mkulu wa polisi ndi ena. Mwambo utatha, President Chakwera anakasina buku la lendo mwambo wa mapemphero usanayambe. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma limanga malo ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsa masomphenya omwe m'busa Chilembwe anali nawo. Dr. Chakwera walamulanso nduna za umoyo kuti ibweretse galimoto la ambulance pa chipatala cha PIM mafika pa 15 mwezi wa mawa. Dr. Chakwera atinso apeza akatswiri ku Italy omwe akukambirana nawo zothandizana pokonza nyumba za aphunzitsi pa sukulu ya pamalowa. Chifukwa nyumba za aphunzitsi amadandaula pano zija napezanso kalewena woti akonze atimangire. Kodi lero mpachani pa 15 ndiye kuti kwana pa 15 na Ministry of Health muonetsetsa ambulance yabwera pano mwezi wa mawa osati chaka cha mawa, mwezi wa mawa. Komanso inu Alliance muonetsetse kuti mavuto aja amadandaula aja atheretu tisamamvina pa mdzimodzi ayo. Tiye ntikoze zinthu izi potumikirana chifukwa mzimu wa John Chilembwe udali umeneyo. Nduna yona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwindo Banda ati ndi okondwa kuti lero kamba katsikuli akumana komanso kugwirana chanza ndi atsogoleri otsutsa boma osiyanasiyana zomwe zisonyeza umodzi komanso kululirana. Ndimati nkuthokozeni a president chifukwa mtima wokhazikitsa bata ku dziko, mtima wokuti tidziyanjana lero zakoma ndapatsa moni akweni nasowa akweni mmakukondani ndipo nakusowani tagwirana nanu dzanja. Mtima umenewu a president inu mmafuna kuti anthu tizikhala limodzi, tidziyanjana limodzi, tisamadulirane malire kuti iwe kwanu nduku iwe kwanu nduku. Mmalawi aliyense adzibwera nkukhala mmalawi kuti mtendere ubwere mdziko a president nzofunika. Mwa ichi munakhazikitsa umodzi day. Amalawi tonse tiyanjane, tidziwala kuti ine ngwa Congress, ine ngwa DPP, ine ngwa UTM, uyo ngwa PDP, uyo ngwa chani zipani zina zija UDF, koma mmati tonse tizikhala limodzi ngati Amalawi. Ndipo mkulu wa mpingo m'busa Wilson Mitambo amikira Dr. Chakwera kamba kuthandiza mpingo kulondoloza malire a malo ake. Malo mwa mpingo wonse tifuna tikuthokozeni mwapadera chifukwa mumathamanga ife tikapereka pempho pamaso panu. Timadziwa kuti ifedi ndife ana anu ndipo tili kumtima kwanu. Ndikuyankhula ichi bwana wanga kunena kuti chaka chatha tsiku ngati lero papupeti ngati yomweyi tidakupemphani. Bwana, tili ndi vuto pamalowa 93 acres zija ena afuna amangepo nyumba zawo simunakondwe, ndipo tinaona mukutenga action mofulumira. Lero ndimati tikuthokozeni bwana mudakali ndi moyo kuti ife ndoyamika kwambiri. Ntchito
idayenda bwino, tidagwira ntchito ndi anyamata anu amene munatipatsa yochita retrace boundaries ya malo ano, ndipo ife ndife othokoza. pamwambowu dr chakwera wapereka 5 miliyoni kwacha pokumbukira tsikuli. mwambo wa chaka chino unali pamutu oti bwerani kwa ine muzapeze mpumulo kuchokera m'baibulo m'buku la Mateyu 11 verse 28 mpaka na 30. Secret Segula, MBC, Chiradzulo. Padakali pano boma layamikira Malawi amene anakhala nawo pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe kamba kosunga bata ndi umodzi pamwambo wa chaka chino. Nduna yasofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu yanena izi ku Providence Industrial Mission PIM mboma la Chiradzulo pakutha pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe. Akunkuyu yemwenso ndi mneneri wa boma anati President Chakwera amakhulupirira kuti kuchitira zinthu pamodzi ndi zothandiza polimbana ndi mavuto amene dziko lino likumana nawo. Akunkuyu akufotokoza zambiri. Lero lotaona mwambo osangalatsa kwambiri, mwinanso mwambo umene uli oyambirira kukhala mwambo woonetsera umodzi pa tsiku lokondwerera malemu John Chilembwe. M'busa John Chilembwe adafuna anthu adzikhala olumikizana pamodzi, okondana, chimenechi kumasowa mwa atsogoleri athu. Koma kwa nthawi yoyamba adzaona kuti President Lazarus Chakwera wakhala chithunzithunzi cha John Chilembwe pobweretsa anthu azipani zonse pano. Mwaona panali pano AUTM, AUDF, ADPP, chosangalatsa chimodzi ndi chakuti President Chakwera kufika malo ano azipani zonse kuombera manja President Chakwera. President Chakwera kuyankhula anthu a DPP kukweza manja mwamba kuimbira manja Lazarus Chakwera. Chifukwa chakuti chani chimene amachiona ndi kuchikhumbira mwa m'busa John Chilembwe akuchiona mwa m'busa Lazarus Chakwera amene akutsogolera dziko la Malawi padakali pano. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika lero mdziko muno kuchokera ku Maputo mdziko la Mozambique kumene anakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo pa udindo wa mtsogoleri wa dzikolo. Malingana ndi chikalata cha ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr. Usi abwerera mdziko muno lero kudzera pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre nthawi ya 25 minutes past 3 masana. A Daniel Chapo achipani chomwe chakhala chikulamulira kwa nthawi yayitali mdziko la Mozambique cha Frelimo awalumbiritsa pa udindo wa president wa dzikolo. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi ndiyemwe anakayimira mtsogoleri wa dziko lino kumwambowu. Zambiri mulipoti ili. Mtsogoleri wachisanu wa dziko la Mozambique Daniel Chapo awalumbiritsa pa mwambo omwe wachitikira ku Independence Square ku Maputo, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Enanso omwe anali nawo pa mwambowu ndi monga atsogoleri opuma a dzikolo a Joaquim Chissano ndi Armando Guebuza, komanso omwe angotsirizitsa ntchito yotsogolera dzikolo a Filipe Nyusi, President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa, komanso mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo, pamodzi ndi akuluakulu oposa 2000 oyimirira maiko ndi mabungwe pa dziko lonse anali nawo pa mwambowu. Mawu ake mtsogoleri watsopanoyi Daniel Chapo yemwe ndi wachipani cholamula anati kukufunika kukonzanso ntchito za boma kuti ziziyenda bwino. Iwo ati kukufunika kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu komanso kugulitsa makampani a boma omwe sakupindulira boma. President Filipe Nyusi yemwe wangotsiriza udindo wake walangiza anthu kuti akhale ndi umodzi pothandiza mtsogoleri wa dzikolo watsopanoyi. A Daniel Chapo anabadwa mchaka cha 1977 mdera la Sofala ndipo ndi katswiri wa zamalamulo komanso ndi mtsogoleri woyamba kulamulira dzikolo mwa anthu omwe anabadwa dzikolo litalandira ufulu wake mchaka cha 1975. Iwo anapeza mavoti oposa 65% atagonjetsa chipani chotsutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika mdziko muno lachinayi masana kudzera ku bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre. Nduna za ntchito a Engineer Vitumbiko Mumba alamula kuti kampani ya Central Poultry Feeds ku Lilongwe ayambaye ayitseka kuti akonze zina ndi zina zoyenereza kuti anthu adzigwira ntchito mabwinobwino pamalopo. Izi zachitika pamene ndunayi pamodzi ndi akuluakulu ena ku ndunawu anakayendera malo a fakitale ya ku Kanengo. Mwazina anthu ogwira ntchito ku kampani ya Central Poultry Feeds anadandaula za malipiro, kuchitidwa nkhanza, kudya zakudya zosayenera komanso malo osasamalika ogwira ntchito zimene akuti zitha kuyika miyoyo yawo pa chiopsezo.
Boma lati chaka chino liyamba mwansanga ntchito yopereka zipangizo za ngongole za ulimi za bungwe la National Economic Empowerment Fund NIFI ndi cholinga chakuti alimi adzakhale ndi nthawi yokonzekera bwino pa ulimi wawo wa chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la NIFI a Humphreys Mjetseni ndiye wanena izi m'boma la Zomba pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka fetereza wa ngongole kwa alimi akuchigawo chakumwera. Zambiri mulipotili la Simeon Boyce. Polankhula pamwambowu Mjetseni ati bungwe lawo lamva madandaulo omwe anthu akhala akupereka pakuchedwa kwa kulandira kwa zipangizozi ndipo aonetsetsa kuti pofika mwezi wa Julayi chaka chino anthu ayambe kulandira ngongoleyi. Alimiwa amene kuwapatsa fetereza kwambiri akumatenga pagulu ndiye kuti pagulu paja taapatsanso mphamvu agulu kuti akangoona wina akupanga chibwana amulande fetereza ise agawane iwo wagwiritse ntchito. Cha namba 4 monga maoneramo tikuyendera pogawa tikuyendera tichita raundi ina yoona mindayo kuti ikuchita bwanji ndiye ngati wina kwatinamiza pa stage imeneyo tiona mochitira naye mwake kuti tione uzikhala bwanji koma tayika ndondomeko zokhwima kwambiri komanso choposetsa kwambiri chimene inu atolankhani mutifalitsire nchonena kuti chaka chamawa programu iyi iyamba July ndiye already alimi tikauza kuti programu iyi iyamba July kuti anthu alandire nthawi yabwino ndiye kuti ni mangolomera kale kuti amene achiteza chibwana chaka chamawa chimuphonya chifukwa programu iyi iyamba nthawi yabwino komanso ikhala ya ndalama zambiri. Mlendo olemekezeka pamwambowu nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati anthu asalowetse ndale ku ntchitoyi poti ikuyenera kupindulira aliyense. Kuti alimi ndale zawo kapena chipani chawo cha alimi ndiye kumunda. Alimi sitimatengera kuti mulimi uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa chipani chanji wa MCP. Zinakhaza kuti ndizotengera ndale ndoti bwe zitatenga zimene zimkupatsa anthu amene ala MCP okhaokha. Koma tikupatsa wina aliyense posatengera kuti munthu wa chipani chanji. Pano pali anthu amene azipani zosiyanasiyana. Koma onsewo amalima, alini minda onsewo akusowa zipangizo. Kotero anthu amene amapanga ndale palibe ifota alowerelepo ndi nkhani za ndale koma athandizire kuti alimiwa akalime foti kamakagula chimanga kapena tikamadya aliyense amakhala ndi njala siyang'ana chipani siyang'ana nkhope tikamakagula muja timagulitsanso kwa wina aliyense. A President Chakwera akufuna kufikira wina aliyense kaya deralo limakamba za wina wa ndale kapena deralo linde anthu ena otsatira chipani china amene amatumikira kumeneko koma President Chakwera akufikira pena paliponse. Pokhazikitsa ntchitoyi m'boma la Zomba ANIF apereka matumba a fetereza wa ngongoleyu kwa magulu a alimi ku madera a mfumu yaikulu Mlumbe komanso mfumu yaikulu Malemya. Patakali pano bungwe la NIF lapereka kale ngongole ya zipangizo za ulimi kwa alimi okwana 790 kuno ku Zomba za ndalama zokwana 444 miliyoni kwacha. Kuchokera kuno ku Zomba ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu yapamwamba ku PIM pofuna kukwaniritsa masomphenya a m'busa John Chilembwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika lero mdziko muno kuchokera ku dziko la Mozambiki kumene anakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo pa udindo wa president wa dzikolo. Mabungwe ena omwe si aboma ayamikira kampani ya Nokma poyesetsa kuchepetsa vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Popitirira nkhanizi, mabungwe amene si aboma motsogozedwa ndi bungwe la Human Rights Consultative Committee ndi Malawi Black Economic Empowerment Movement MABLEM ayamikira bungwe la Nokma poyesetsa kuti mafuta adzipezeka mdziko muno. Polankhulana ndi MBC atendera malo osungira mafuta kumati ndi mboma la Blantyre wapampando wa bungwe la HRCC a Robert Mkwezalamba anati anakende amalowa pofuna kumvetsetsa momwe zinthu zikuyendera ku bungwe la Nokma. Iwo ati amafuna kuti atsimikize ngati mafuta ochokera kutanga akufikadi. Mkwezalamba ati posekedwapa akhala akukumana ndi akuluakulu aboma pa nkhani zimene za dziko lingachite polimbana ndi mafuta. Mkwezalamba akufotokoza kwa mtolankhani wathu Kumbukani Phiri.
ngati bungwe loyang'ana maufulu anthu komanso loyang'ana anthu a business a Malawi, bungwe lija la Malawi Society Black Economic Empowerment, mokhudzidwa ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno, takhala tikutenga ndondomeko yoyankhula ndi akuluakulu adindo ku Reserve Bank, akumela kunokima, kufuna kumvetsesa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Inde tikudziwa nkhani za kusowa kwa ndalama zakunja forex ndi nkhani yayikulu, komabe tikufuna tifike pa ground chifukwa tinatsimikizidwa kuti petrol akubwera kuchoka kutanga omwe boma la saina ubale ndi dziko la Kenya wakhala akufika mdziko muno matruck oposa 100, ndiye tinatsatira kuti tizaone kuti kodi kuno kumatindi kumene amafikira petrol wano wafikadi ndipo atafika waenda bwanji. Ndiye tatsimikizidwa kuti kwa iwo udindo wawo umathera ponena kuti apereka mafuta aja ndipo atsimikiza kuti matruck oposa 17 akutanga komanso ena amene amachokera ku Mozambique kuzera kuchoka ku Beira ndi kunaka akhala kumabwera kudzapereka mafuta amenewa. So tauzidwa zambiri makamaka za ntchito yawo yosunga mafuta ndikuonesa kuti akupezeka mdera la kumwera kuno, chabe kuti mwina malire awo amathera popereka mafuta awo, koma kuti mafuta apezeke mwina pa Nyamba filling station kapezeke pati ndi udindo wa eni company nde tikuyang'ana nawo ngati Puma, Total, Simso, onse amene ali ndi makampani obweresa mafuta mdziko muno. So awo ndi amene amaganiza kuti mwina tipereke pakuti tipereke pakuti. So koma tikang'ana mbali yayo akuyesera ndipo akugwira ntchito yotamandika kuonesa kuti pali dongosolo loti anthu atenge mafuta. Tikunena pano mafuta alipo, matraki mwina ndochepa sanaduse 5, kusenza kuti mwina avuto kukhala la anthu odzatenga mafuta koma kunoko mafuta akuoneka. So chikhumbokhumbo chathu kuti tiyapemphere ndipo talimbikitsa kuti apitirize magwiridwe a ntchitowo. Mbali ina tipitirira kuyankhula ndi aboma kuti tione kuti kodi angathandizidwe bwanji kuti mwina mavuta amene timakhala nawo asamachitika. Nduna yona zachisamaliro cha anthu yemwenso ndi phungu wa dera lakumwera kwa Lilongwe chakumvuma a Jane Sendeza yapempha anthu mdziko muno kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo pochita ntchito zosiyanasiyana zothandizira kubwenzeretsa zachilengedwe. Asendeza anena izi mdera la mfumu yayikulu Maliri pamene amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo imene inakonzedwa ndi sukulu ya Luwana. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa ntchito yodzala mitengo yoposa 2500, Asendeza ati dziko lino likupitirira kukumana ndi vuto la kusintha kwa nyengo zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lisamakhale ndi chakudya chokwanira. Asendeza anatsindika kufunika kosintha kaganizidwe pofuna kuthana ndi vutoli. Ndunayi kenako inapempha mafumu mdziko muno kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo. Simkhamba kamwa komanso sinthano kunena kuti dziko laonongeka, dziko likudutsa munyengo zoyipa, dziko mvula ikukanika chifukwa kuti chilengedwe chidaonongeka, komanso mvulayo ikabwera ikumabwera mvula ija yodabwitsa yoononganso nthaka. Zimene zapangitsa kuti aluwana komanso mafumu kuno tivomereze kuti tiyeni tidzale mitengo yambiri. Tikatero ndiye kuti tichulukitsa zokolola chifukwa ndiye kuti madzi sazikukolola mbewu zathu, komanso tikhalanso ndi malo abwino amene tikhoza kumapumirako. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Professor Emmanuel Kaunda, ati sukulu ya Luwana yayamba ntchito yophunzitsa komanso kutukula madera onse omwe ayandikana ndi sukuluyi pa mtunda okwana makilomita 20. Malinga ndi Kaunda, ntchitoyi ithandizira maderawa m'magawo osamalira zachilengedwe komanso kuphunzitsa achinyamata zachilengedwe. Kandi department imene imapanga za nsomba ipita kumene kuchako, kandi department imachita za mitengo ipita kumene kuchako. Ngati lero taona tuzala mitengo, lero department imapanga za soybean ibwera konkuno, ngati department imapanga za animals ibwera konkuno. Kuti chitukuko chikhale ngati chapita pamodzi, osati kungopanga kungoita skata. Toti tizione kuti masomphenya kapena ma villages amenaja midzi imeneja ikutukuka. Ana ambiri akuchoka kumene kupita ku university, ana ambiri akuchoka kumene kupita ku secondary, ana ambiri akuchoka kumene kuchako akuphunzira. Mfumu yayikulu Maliri yati ndiyodzipereka pogwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwe odula mitengo mdera lawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za nkhalango mchigawo chapakati amagiziwa ati vuto la kaganizidwe likuthandizira kuononga chilengedwe.
Iwo apempha anthu okhala mderali kuti asamalire mitengoyi ndi cholinga choti mitengo yomwe yabzalidwa ikule bwino. Nthawi zambiri tikadzala mitengo timaona ngati tathera pompo, koma ntchito yodzala mitengo imayenera kuti dzipite pamene tadzala mitengo timoti mtengo uja tiuthandizire ndithu kuti ukhalebe ndi moyo, tiutetezere kuzosiyana-siyana, kaya kuziweto kaya kumoto, zonsezo tikapata kupanga zimenezo yambiri ikungofa. Pakadali pano sukulu ya Luana yati ili ndi mbande za mitengo 20,000 zomwe 7,000 mwa izo azipereka kwa iwo omwe ali ndi malo oti abyale. Bungwe la Civil Society Education Coalition lapempha boma kuti lichilimike pomanga malo ophunzirira msukulu za sekondari komanso m'makoleji. Pempholi labwera potsatira malipoti akuti pali ana ochepa chabe amene akumakwanitsa kupitiriza maphunziro awo. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Polankhula pa msonkhano womva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026, mkulu wa bungwe la Educans yemwe amamirira mabungwe omwe si aboma amugwirizano wa CSEC Alimbani Nsapato ati ntchito za maphunziro zikumana ndi mavuto ambiri monga kusowa kwa malo ophunzirira, kulekera pa njira maphunziro kwa ana ambiri mwazina. Ansapato ati nkofunika kuonjezera ndalama ku ntchito za maphunziro komanso kupeza njira zina zobweretsa ndalama kuti zithandizire kutukula maphunziro. Tiyesese kuti tipereke maphunziro okwanira ku masekondari komanso ku mauniversity kuti ana ambiri azitha kupeza mwayi kwa maphunziro kumenekoko. Ndipo nchifake timafuna kuti mu budget imene iyi nduna azachuma apereke ndalama zokwanira ku nduna wa za maphunziro kuti tikhale ndi masecondary school ochuluka komanso ma university akhale kwambiri. Nsapato watsindikanso kufunika kuthetsa mayeso a manebu aku primary omwe ati amafuna ndalama zambiri zomwe zithakugwira ntchito zina monga kulemba ntchito ya ziphunzitsi komanso kumanga malo ophunzirira. Ndipo nduna ya zachuma a Simplex Cholabanda ati ndi okonzeka kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chuma yomwe ikubwerayi ikuyankha mafunso komanso mavuto omwe amalawi ambiri akudutsamo. Ulendo umene tauyamba with hope ndi cholinga chonena kuti pokamaliza ulendo wa physical year 25-26 amalawi adzanene kuti zinthu zayamba kuyenda bwino, zasintha mowakomera pachuma. Nduna ya zachumayi yayamikiranso nthumwi za mabungwe osiyanasiyana omwe apereka mfundo zothandizira kuti ndondomeko ya chuma chaka cha 2025 komanso 2026 izakhale yapamwamba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Kampani ya Sanweka Tech Companion yati mchaka cha 2024 yathandiza achinyamata oposa 1,400 kukhazikitsa business yosiyanasiyana kudzera ku maphunziro aluso lamanja limene amapereka. Polankhulana ndi MBC, mkulu wa kampani Rashid Kasito ati chaka chino akhazikitsa ntchito zina zamanja ziwiri zimene aziphunzitsa achinyamata mdziko muno. 2024 inali yopambana kwa ife. Tinakangalika ndithu kuphunzitsa anyamata mchaka cha 2024 chokha taphunzitsa anyamata toto kwana 2,000 and pa anyamata amene wawa 600 anali sponsored ndi amabungwe. Tagwira ntchito ndi bungwe la World Vision, tagwira ntchito ndi Nkhoma Synod Youth, tinagwiranso ntchito ndi World Mutual, tinagwiranso ntchito ndi ADAP project ya USAID. So kinali chaka choti tikuona kuti tathandiza miyoyo yambiri anthu 2,000 kwaphunzitsa luso kwapasakena kake kuti azikapanga si chinthu chophweka, because what you need to understand kusanweka kuno sitimangofuna kuti munthu akhale ndi luso, timafuna kuti timphunzitse chinthu choti akapindula nacho pansi. So timapasaso zipangizo zoyambira kwaphunzitsa amene angayambire business moti kafukufuku wathu amaonesa kuti 70% ya anthu amene wawo amapita ndithu nkukayamba mabusiness osiyanasiyana m'madera. Moti mu 2024 mokha ndekuti tapitisa anyamata close to 1,500 amene ali ndi mabusiness oti pa tsiku paja amakwanisa ndithu mapanga 10,000 kwacha. So you can see ndi empowerment tikutukula dziko ndithu mbali ya zachuma chifukwa chakuti anthu amene wawa
azikasamala mabanja awo. Chitukuko chimayambira pa banja pamene ngati banja latukuka ndi kuti so dziko lili pa channel yabwino yoti itukuke. Zigawo zonse zinayi za mpira wa miyendo mdziko muno zakhazikitsa masiku amene zidzachititse chisankho pamene nthawi yokhala pa mpando ikutha mwezi wa mawa. Chigawo chakummawa chizakhala choyamba kuchititsa chisankho chake pa 2 February pamene zigawo zakumwera ndi pakati zidzachititsa chisankho chawo pa 8 mwezi omwewo. Chigawo chakumpoto chizasankha adindo ake pa 15 February. Mlembi wakale wa timu ya Master Security a Christopher Njeula watsimikiza chidwi podzayimira udindo ngati mlembi wa mchigawo chapakati. Nditha kutsimikiza kunena kuti ndipikisana nawo pa zisankho za Central Region Football Association ngati General Secretary mu zisankho zimene zichitike pa 8 February chaka chomwe chino. Ndinene kuti chidwi chimenechi chabwera chifukwa chokuti ndikuganizira kuti amwina ndi upangiri wanga umene amwina ndawupeza kugwira ntchito mu mpira kwa zaka zambiriko utha kuthandizira kwambiri kuti titukule amasewero a mchigawo achapakati. Kwambiri kuyangana kunena kuti ndikufuna tidzakonze ndondomeko zimene timayendetsera mwina mpira wa mchigawo chapakati mwinaso kubweretsabe strategic plan kuti tikamalira kuti amwina chigawo chapakati mpira kupita kutsogolo tikugwiritsa ntchito njira zanji tikuyangana chani kuti tinene kuti mpira kupita kutsogolo kapena kubwerera mbuyo. Ndiye kuti tidzakhazikitse strategic plan kumaona kuti tiziyenda motani. Komanso tikufuna tiyesetse kuti mpira tikuyesere kupeza njira zina zimene tikumakamba ngati commercialization drive kuti mpira uzitha kumapanga generate makamaka kulowa ligi kunena zambiri mwina tikamayang'ana kumaoneka ngatibe kumbali ya za commercial sitikuchitako mokwanira. Ndiye kuyang'ana njira zosiyanasiyana kuti tipange zimenezi kuphatikizirapo mwinano kuwasula adindo amene amagwira ntchito ma districts ma affiliates athu kuti adzitha kukhala ndi upangiri capacity building muchizungu kunena kuti akhoza kumayendetsa zinthu zawo abwino mogwirizana makamaka mwina ndi manifesto amene akuyendetsedwa ndi anzathu a Football Association Malawi strategic plan yawo kuti tichite transform. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu yapamwamba ku PIM pofuna kukwaniritsa masomphenya a m'busa John Chilembwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika lero mdziko muno kuchokera ku dziko la Mozambiki kumene anakhala nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Chapo pa udindo wa president wa dzikolo. Mabungwe ena omwe si aboma ayamikira kampani ya Nokma poyesetsa kuchepetsa vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Masana abwino.